ingelosi yokukhanya. Amen. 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 IBhayibheli ka uYesu wakhe wakhokhelwa umoya oyingcwele wasiwa emhlaba. Amen. Haleluya. Amen. Uqa umoya wathi ngomsaphi Emhlaba. xa efika enhlango wafika uSathane. Amen. Amen. So funeka sikwazi ukujonga ngubani lo sanayo. Amen. Amen. Ngubani lo uthethayo. Amen. Amen. Ithini le ntetho yalo mntu. Haleluya. Amen. Ngoba uThixo uzise enye level yokuba uthi usendlini yakho uve umuntu othethayo ngeke singambonile. Amen. Kube khona iingelosi zikaThixo. Haleluya. Amen. Kube khona ilizwi lakhe ngokuhleliyo. Amen. Amen. Not mhlawumbi ephupheni kuphela. Haleluya. Amen. But ngokuhleliyo uve ii-voices okanye uve amazwi. Haleluya. Amen. So funeka siyazi uba lilizwi likaThixo na eli okanye ilizwi likaSathane. Amen. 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 So uThixo ke ngokufuna thina si-understande ukukhokhelwa ngumoya oyingcwele. Amen. Haleluya. Amen. Enze uba singazubhideka endleleni, singazi kwilahle indlela. Haleluya. Sizoyibamba straight le nto ifana siyibamba yona indlela kaThixo. Haleluya. Amen. Ngoba ulahlekiso lukhona emhlabeni. Haleluya. Amen. Ashumele umuntu athi kuthiwa uThixo unceda oncedayo. Xa ujonga ivesi ethiwa ayikho. Haleluya. Amen. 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 Kanti uThixo unceda umuntu obalekela kuye. Amen. Haleluya. Amen. Othi uncedo lwam lovela kubani? Kubaba. Amen. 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 Umuntu ongavumi uncedo lakuba lovela entabeni, umuntu othi uncedo lwam luvela kubani? UThixo straight. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba abantu bona bazothuma bashumele bathi uncedo uThixo uncede theni ozinceda. Kanti ayikho lo leyo khona uthetha umntu akuthethi Thixo. Amen. Haleluya. Amen. Ashumayele umuntu athi uThixo uthanda umoni ukwedlula ilungisi. Xa ujonga eBhayibhileni ayikho tu le vesi le. Amen. Amen. Kanti lo mntu akakhokhelwanga ngumoya oyingcwele means angonyana kaThixo. Amen. Nyana womntu. Amen. Haleluya. Amen. So iBhayibheli onyana bakaSikheva nawo abeshumayeli besithi ngegama likaYesu ayekizane bethanzana abantu besithi ngegama kaYesu kuvuka amadimoni kanti abakhokhelwa ngumoya oyingcwele. Amen. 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 So kufuneka sihluzeni usuku namhlanje okanye sithi sibhale sicela uThixo ukuthi usuku namhlanje masikhokhelwe ngubani? Umoya oyingcwele, umoya kaThixo. Enze uba if uyaphuma ngale ndlela uyabe ukhokhelwe ngumoya oyingcwele mawathini baphume ngale ndlela. Amen. Enze uba ngomso ungasolwa bethe uThixo bandiphume ngale ndlela. Mna nakhanye uphume ngale ngoku ndiyasola ngoba ndingene phi? Engxakini. Haleluya. So xa uThixo hlala ngokusiphume noba inkasefikile mama uhambe hlala. Amen. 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 Nxa iphakama uphume ngoku noma ungagqibuluza phakama uphume ngokutheni ukhutha uThixo. Amen. Haleluya. Amen. IBhayibheli uyona yena wamva uThixo sithi makaye eNiniva aqoma kuyebana mna ndizawubheka italasisi. Amen. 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 Waye italasisi nyanyani endleleni umkhombo uyafika ungena ngamanzi wathi khuphani mna bamphosele elwandle. Haleluya. Amen. Ngoba uThixo bethi makaye ngapha waphelisa kwelacala ngoba ikhona indlela yomntu ikhona indlela kamoya oyingcwele. Amen. Emntwini wayo. Amen. Ikhona ingqiqo yomntu, ikhona ingqiqo yemveli, ikhona ingqiqo yolwazi, ikhona ingqiqo kamoya oyingcwele. Amen. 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 So ukusuka namhlanje kufuneka si-understande ukulandela bani? Umoya oyingcwele. Amen. Uthixo ukusuka namhlanje mandingazenzeli. Amen. Haleluya. Amen. Mandenziswe nguwe. Amen. Ukusuka namhlanje mangavisazithethela mandithethiswe nguwe. Ukusuka namhlanje mangavisazifundela mandifundiswe nguwe. Amen. Makungazi ezinye ivoices kumakuze ivoice yakho. Haleluya. Amen. Uthixo ndinika umoya wokutsikida wokwahlula xa ndisiva ndive wena ndikwazi ukwehlulwa nguSathana lo uThixo lo. Amen. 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 Ngoba iBhayibhile uSathana wavele wathi yesu kaloku kubhaliwe eBhayibhelini kaThixo wakho wathiwa uyazithoba wena apha elweni. Amen. Uthi xa ungavela thumela ingelosi zikubambe ungabethene ngenyawo. Amen. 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 Waqonda uYesu uba unyanisile uSathane le vesi ibhalwe uThixo mandenye. Amen. Qha ngoku akutsho Thixo kuthiwa bani? uSathane. Satan. Amen. uSathane liqulu. Amen. Haleluya. Amen. Uthetha inyani but uyithetha enguSathane ekuSathana. That means awufikanga uyenze ngoku inyani ngoba kuthiwa bani? uSathane. Satan. Amen. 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 Wathi Yesu awufikanga umlinge uThixo wakho.
ulinga only ngemali Amen. akalikho ngenye izinto. Haleluya. Amen. Wathi Sathane uyaziboka amapawulandeli unawo amandla ungakwazi ukwenza imimangaliso zikamatye la abezizonke ogqiba ukutye ngomlambile. Amen. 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 Waqonda ukuba namatye ebenokwazi wajika abezizonke. Amen. Amen. Pha akutsho Thixo kutsho bani? uSathane. Satan. Amen. Haleluya. Amen. Waqonda bacela ivesi uba umntu akaphili nasoka sonke. Amen. Amen. So yabona le ivesi namhlanje iyona vesi enkulu kulenye ivesi. Amen. Amen. Yabona le ivesi namhlanje izonceda ubomi bakho bonke. Amen. Haleluya. Amen. If kuza umuntu bafanele ukumbulise umbambe ngesandla, if uthi ukuthi umbulise umbulise. Amen. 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 Uzombulisa kanti beleyeza kanti ufuna uveze yena lapho uba noba ngazokubulisa ngeyeza alizokwenza. Amen. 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 So nxa sithi nanku ulisisa pha but ungasibambi mhlawumbe usibamba. Amen. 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 So kusuka mhlawumbe masikwazini ukuhluza sikwazini ukufunda uba ungubani nalo muntu Amen. ngoba nomoya wolahlekiso sowufikile ehlabathini. Amen. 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 Uzokulahlekisa only abantu abasindisiweyo. Amen. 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 Usathane akanawari nabantu abangasindiswanga. Haleluya. Amen. Akanawari nabantu ayaziba babakhonza nje. Haleluya. Amen. Usathi unengxaki nabantu abasindisiwe qha emhlabeni. Amen. Haleluya. Amen. Usathi unengxaki nabantu abazibiza nguYesu. Amen. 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 Kunjani njengoba into enziwa ngumuntu oyenza ngegama likaYesu kuba nomsindo kuSathane. Amen. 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 Akanamsebenzi uSathane wokuthuthisa abantu abangasindiswanga. Unomsebenzi wokuthuthisa abantu batheni abasindisiweyo ngoba yena ubumnyama thina selukhanyiselo lwehlabathi. Amen. Haleluya. Amen. So in iBhayibhile uPhilip wayemamele umoya oyingcwele. Haleluya. Amen. Umzekelo mhlawumbe wayela besayisi. Haleluya. Bana Philip suka apha sayisiwa ngemfuleni kuba kunomuntu phaa ufunda iBhayibhile but akayazi uba ithuthile le leni ayifunda. iBhayibhile ndawo le kwathi umoya oyingcwele kubani? uPhilip. uPhilip wavele wanyamalala esayisiwe wayovela phi? Emfuleni. Amen. Ungavele bani? Umoya oyingcwele. Akazange athi andizukwazi ukusuka apha ndiyothe emfuleni anamane eqenzana ntontoni. Wathi Thixo xa kuthiwa wena mandiye waye ufika. Amen. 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 Ngoku mamele ntoni? Umoya oyingcwele. Haleluya. Amen. So umoya oyingcwele uzofika apha kuwe uthi wena bendicinga uba mandiphume ngapha. Hayi mani ingathi kodwa kuba mandiphume kwecala. Uthi ubele kuthiwa yidawuthi intandabuzo. Amen. Haleluya. Amen. So mamela ivoice kaThixo ngoba izawufika kuqala yona. Amen. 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 Entandabuzo ekwenza uba mawoyike so uyithetha le choice. Amen. Amen. Ekwenza uba uthandabuze kaSathane. Amen. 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 Once ufike lokoyiki awufike ngamoya oyingcwele ufike ebani uSathane qolo. Amen. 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 But once ufike umoya wokwezethemba ufike umoya kaThixo. Once ufike umoya woba mawoyike ufike umoya kabani kaSathane. Amen. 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 Ngolo hlobo uzokwazi ukhetha uzokwazi ukwehlula umoya oyingcwele nomoya kaSathane. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba ithi eBhayibhile indalo le ilangazela ukubona onyana bakaThixo. Amen. Ayithi omama, ayithi intombi, ayithi abafana, ayithi abefundisi. Ithi indalo ilangazela ukubona onyana bakaThixo. Amen. Indalo bengoku le nothi nje abantu nje indalo yonke edalwe uThixo seyifuna uba nje onyana bakaThixo. Haleluya. Enze uba kuthi xa kuza wena noba uthethanga abantu babonga lo uyabengezela usuku kaThixo apha kuye. Haleluya. Amen. Ngoba laa nto yindalo iyakubona awungathethi. Amen. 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 Noba ngumntu noba yimithi. Haleluya. Amen. iBhayibhile liyozelile wavele wacela amakhwane emthini ofama uzisa ntoni amakhwane. Haleluya. Laa mthi awazisa fruit wawuqalekisa. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba yindalo fa bemamele bani inyana kaThixo. Amen. Haleluya. Amen. Hamba uYesu umzekelo asuka apha emakhaza xa kuya emakhaza laa mthi abafundi bambona nko Amen. njengoba laa mthi uye wavimba uYesu ifruit woma waphela wathabalala. Amen. Indalo ke leyo. Haleluya. Amen. So yonke into engafuni ukumamela mayazi uba ngoku usuka namhlanje ungunyana kaThixo. Haleluya. Amen. Funeka ukumamelile ngobani ungunyana kaThixo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Onyana bakaThixo bamanyelwa zizinto
bamanyelwa ziimeko, bamanyelwa yimimoya, amanyelwa yindalo kaThixo. Amen. Haleluya, amen. Amen. Thandisayini ibhayibhile uyesu ngexesha bebehamba besuka eyiphutha bathi uMoses makabele enteni kwezamanzi Amen. ngoba indalo ngamanzi and bancaniwe nyana bakaThixo amasirayi funeka beselile kodwa Moses yini bethe elityeni Amen. ilitye lampompoza amanzi. Amen. Haleluya. Amen. uMoses uve umoya kaThixo usitsho kuye Amen. engamanga noThixo ubuqu ngobuqu. Amen. Haleluya. Amen. umoya kaThixo uthini? Moses betha phi etyeni kuzophuma amanzi. Wabetha Amen. uMoses aphuma amanzi. uMoses ubani? Nyana kaThixo umamela umoya kaThixo. Amen. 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 So iBhayibhile anamkelanga umoya wobugwala banibuye noyike okanye ibe ngamakhoboka nomkele umoya wobugorha. Amen. Haleluya. Amen. So umoya kaThixo uzawuxelela njengoba ecela abantu Moses. Moses. Amen. Haleluya. Amen. Wena funeka wenzile le nto uThixo athini athi yenze. That is why kuthiwa eKana emtshatweni kwakunomama kaYesu phaya noYesu wayekhona waphela iwayini. Ithi iBhayibhile wathi umama kaYesu asukube sithi utsho yena nina kwenzeni. Amen. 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 Le nto izawube ithetha nguYesu nina yenzeni. Amen. Emandithi kuwe le nto izawube ithetha ngomoya oyingcwele kuwe wena yenze. Amen. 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 Le nto izawube ithetha ngumoya kaThixo kuwe wena yenze. Amen. Ngolwa hlobo uzowulandela ntoni? Umoya kaThixo ukhokelwa ngumoya kaThixo, umoya oyingcwele. Amen. Awuzubhude ebomini bakho, Amen. awuzusole ebomini bakho, Amen. awuzuba late ebomini bakho, Amen. uzoba nespeed. Amen. Haleluya. Amen. Lithi iBhayibhile uGideon wayengayiqondi uba umoya kaThixo afike ukhona and wangathetha naye ngoku kude wavela aphuma emqolombeni esoyika wobhula ingqolowa emane entshonela. Haleluya. Amen. Wafika umoya kaThixo phaa kuye Amen. wathi ofika ayokhokela amabandla imikhosi yakwa-Israyeli. Amen. Haleluya. Amen. Ofika alungise abantu kuzoba sempini. Haleluya. Amen. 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 Waqoma kayibhilive incam le nto lena wacela uba kube khona umbethe mhlawumbe uba ndiqonde Thixo uba ibinguwe lo besitsho because ufikile yimoya wokoyika kayiqondi yonke le. Amen. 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 Waphinde wakhona ngenyani lombethe wathi okay lo mbethe ugcwele yonke indawo ofisi ke ndayazi umbethe uqini wakho ugcwele yonke indawo bandike only phaka ndawo yodwa umbethe ube phaka ndawo yodwa. Amen. Ufuna uprova ntoni? Umoya kaThixo uba nguwo lo uthetha naye. Amen. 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 Wakhona enyani umbethe kandawo beyixela ukuze aqala aqonde uba yeyi ibinguThixo manyanyani betheni lobethetha naye. Amen. Haleluya. Amen. Kanye noMoses naye wathi sesebona ityholi vutha watyeka ngaphakathi ngojoba kwenzeka ntoni wathela uThixo kodwa uMoses akazive wathi makafake isandla ekwabeni sabuye sisilonda waphinde waphoda makasifake wabuye engenasilonda ukuze aphruve uba yintoni ngumoya kaThixo Amen. enzima akwazi ukuyokhokela abantu bakaThixo, Amen. enzima akwazi uyonqonqanda iguza likayethu, Amen. enzima akwazi ukumamela uba nguThixo oyothethayo Amen. wafuna iproof. Amen. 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 So ukusuka namhlanje uGideon zangaphinda kude Amen. kodwa sebefikile emlanjeni sihamba nemikhosi yabasirayeli kodwa Gideon abasela ngoba lusela izinto vele bajike ngoba lo mkhosi wona umningi kakhulu abantu baninzi abafike baphungule enzima kuye noba yi-300 emfazweni Amen. ungaye ama-1000 emfazweni Amen. ngoba akho use. Amen. Amen. So makujongwa uba ihlobo lokusela abantu basela kanjani. Amen. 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 uGideon waqonga umkhosi aya kuwo ungaphezulu kulo mkhosi yena asendawo kodwa still ukuthi angawuphunguli Amen. xa kube mamele umoya kaThixo ngophungula umkhosi. Amen. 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 Ngobempini noba nibathatha as long as nihamba nomoya kaThixo nizawuphuma. Amen. Amen. Nizophumelela. Haleluya. Amen. Nizawunqoba. Haleluya. Amen. Noba nibabini noba nibathatha as long as nihamba noThixo nibaninzi. Haleluya. Amen. Noba uwedwa kwakho uyathandaza as long as umoya kaThixo ukhona nibaninzi. Haleluya. Amen. iBhayibhile u-Elisha wayesethandaza elele endlini yakhe. Haleluya. Isicaka sakhe sathi Elisha sawubulawa. Amen. Haleluya. Amen. Wathi Elisha Thixo ndiyathanda vula amehlo walo mfazi ubonakala ukuthi babangaphi na. Haleluya. Amen. Kanti u-Elisha uyawazi umoya kaThixo but isicaka asiwazi umoya kaThixo. Amen. Amen.
Haleluya, amen. Amen. So kusuka namhlanje masazini uba ube uhamba endleni awuhambi wedwa, uhamba nabani? Nomoya kaThixo. Amen. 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 If uyeva ngendlebe zakho sumamele yonke into ngabantu, mamele bani? Umoya kaThixo. Amen. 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 If uyaliva izwi mhlawumbe uyalifundela, mhlawumbe ulifundela ngomnye umuntu, mamela uThixo uba uthini na ngelizwi eli. Haleluya. Amen. Ngoba singatyhila indumiso 23 sonke, bani xa sishumayelayo singayishumeli ngokufanayo. Amen. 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 Kanti umoya kaThixo utyhile ngolu hlobo kuwe, utyhile ngolu hlobo kulona, utyhile ngolu hlobo kulona. But into ebalulekileyo funeka ukhokhelwe ngubani? Umoya kaThixo. Amen. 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 Into ebanga uba uThixo athi funeka sikhokhelwe ngumoya kaThixo, it is because ikhona eminye imimoya efuna ukukhokhela abantwana bakaThixo. Amen. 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 Funeka ungakhokhelwa ngumoya wabantu, Amen. ungakhokhelwa ngumoya wolwazi onalo, Amen. ungakhokhelwa ngumoya wabantu abane-experience. Haleluya. Amen. Mhlawumbe kunomprofethi owayethunyelwe kula ncwadi komkani. Haleluya. Amen. Bathi hamba ngokukhula abantu namhlanje. Haleluya. Amen. Wayapha xa efikayo kunomprofethi okudala ongasaziwayo, okudala wayeprofethi sawayeka, Amen. sabene-experience. Amen. Haleluya. Amen. Xa fikayo phaa banafonike, xa ufika phaa uzifungayo, wafika phaa laa mfo eyashumayela. Xa fikayo walaa mprofethi, nam ndinguprofethi kaThixo njengawe, izapha kam. Amen. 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 Ne-experience into wena uyafika namhlanje ne-industry. Amen. Haleluya. Wathi ize naku kutya masetyemve kwakwanga eshumayela. Amen. Amen. Apho uThixo athe kulo mfo uze ungatyi. Amen. Amen. Wathi lona umprofethi omdala, yitya ngoba mna ndiyi-man of God okanye yindoda kaThixo, ndingumprofethi njengawe. Amen. Haleluya. Amen. Lo mfo wamamela lo mprofethi omdala, Amen. kodwa umoya kaThixo sewuvile uba ungatyi. Amen. Awushumayela. Amen. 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 So noba kungeza ba umntambo ixhego Amen. lithi apha kelali kuqhutywa kanje, Amen. wena ungamela ixhego mamela bani? Umoya kaThixo. uThixo uthina ngakuwe. Amen. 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 Uba ixhego lofika kuwe lithi before kulinywe igadi apha uqale ukugayelwa idrinki, uqale kubizwa abelali kuhlelwe idrinki zodwa, umoya kaThixo akatshomo awuzukwenza loo nto. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Umamela bani? Umoya kaThixo. Uba uthini na? Amen. Uba uthi uthi lima, ungakhange ubize abantu uthi linxiwa lam lima. Amen. Haleluya. Amen. No umthetho wengingqi uthi kuqale kubizwe ilali kuselebhile kuqala. Wena if umoya kaThixo uthi lima lima, Amen. if uthi biya biya ke, Amen. if uthi vula ibhizinesi vula ke. Amen. Wona ke ndebonye umbongo zithi imoto awunayo amaXhosa ayayisilela, amaKrestu ayayithatha irhance ngo-oyile, ayirhance namanzi, ayithandazele ipehlelele ntoni? Imoto. Umoya kaThixo angakhange atsho kuyo. Amen. Inkomo ndizoya emkhosini, umoya kaThixo akatsho. Amen. Then aba bantu abesitsho kum abanazo bonke bona ngoku imoto ngenxa yezinto abatheni abazenzayo. Mna zange ndenze leyiwayo ngomoya kaThixo theni zangatsho. Amen. Amen. So kufuneka senze into uThixo athi masiyenze. Amen. And uThixo akazuza eli geqa eyinyama ngenxa sizothetha ngam, ngenxa sizothetha ngawo, but kufuneka sitikide uba ingaba yinyaniso kaThixo nalenye ephuma kulo mntu Amen. okanye yinto eyeyakhe ephuma kuye. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ngolo hlobo sokwazi ulandela ntoni? Umoya kaThixo. Kathixo. Amen. Haleluya. Amen. Oodanyeli baya phaa emadini wengonyama bemamele bani? Umoya kaThixo. Baxoba siyazazi ingonyama ziyaluma, but kuba umoya kaThixo sithi masithi sizawungena. Amen. Haleluya. Amen. Asizubaleka, Amen. asisuqubude, naloko umntana ungaqubude kuye. Amen. Ngoba uThixo uthe masingaqubudi kubanye oothixo abambi ngaphandle kwakhe. Amen. Utsho umoya kaThixo. Amen. So kumkani ungenzela uba into yenza asizuqubuda. Amen. Utsho umoya kaThixo. Amen. Abaqubude nangoku, that is why iingonyama zingazange zabatya. Amen. Ngoba thina angazange baqubude ukumkani wasebhabhileni. Amen. Haleluya, amen. Amen. So ungagobi uPaul because ubona bonke abanebhenga apha nawe ufuna ugoba uPaul uye kwecala ebeyiwakulo abe uThixo ethe makungayiwa. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ngifumene umoya kaThixo. Amen. Angasime ngenyama. Haleluya. Sathanazana.
Uthixo, haleluya. Amen. Awuthi umoya wakhe mawusikhokhele ngokwawo.